Aynalar. Sen şimdi. Aynalar. Aynalar ne geldiyse görme. Sen şimdi. Aynalar. Атаңа нәлет контра. Совет үкіметінен малыңды жасырып. Шешші бін. Айналайын, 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 Алижан. Тисті көрмесі шалғыз ешкім бой. Айналайын, Алижан. Эй, шал, сен үйтіп оттама. Сен шалдың тұққан пұқаны жетет. Ана, банды балаң аштан өлтірмес. Сондықтан да шешші бін. Bandın ne aynalayın av? Kurdasın cumusuz deyimin. Man tavuk gelin de gitti koy sonan beri yeş kanday kabar şu. Haydi. Alişan. Alişan. Balam. Ey şal. Balam. Sen ütüp şatpa. Kontranın balası. Sovet hükümetinin tiregi. Ali men kurdas deyip meni kurtpaqsın mı? Onun bola koymaz. Bolşevik ben senin it balan kurdas bol almay. Ағатай, атпаңызшы. Тартып дейін бе? Өтінем, ағатай, жалбарынам, атпаңызшы, ағатай. Жалбарынам, ағатай, атпаңызшы. Ағатай, атпаңызшы. Айналайын, айналайын, Алижан. Осы жалғыз, жалғыз ешкімен күн көріп отырмыз ғой. Бұл ешкіні алып кетсең, аштан өлеміз ғой. Ұры қарыдан, ұры қарыдан. Kızıştay korkap erem sakta bodur mu? Şal. Alijan. Mınanı gördün be? A. Mını mağan Lenin'in özü. Berip şiberdi. Ana elgin nağız komünist Alijan'a. Ber. Dep Mırzajan'a aytıp şiberdi. O sen. Kurdasın deysin. Ekel ana eşkini. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Саботаж! Ах, враг народа! Сурак жауапсыз жаныңды жаханамға аттандырып жүрей! Айналайын! Айналайын! Ағатай, атанышы, ағатай! Айналайын! Айналайын, Алишан! Аяңышы, ағатай! Да? Я. Алмас сулу. Жалша леген жалынып тұрма. Енді шешіпті шеште. Қолым ұстат. Айтпесе мұна қайнатаңды. Жаханамға аттандырам. Алмажан. Түйме ағытарға келіссең, бүйді ағытар болмас ед. Thank you.
Рахмәт. Келін жан, бүгінгі олжам осы болды. Жазықта тышқанда қалмапты. Ауылдың бәрі сол жазықта тышқан олап жүр. Итекеш итте қалмапты. Сайлыдағы бес үй иттің етін жеймін деп жаман бір пәлеке жұқтырып алыпты. Содан үй күйімінен өртеп жіберіпті. Қандай. Қандай берекелі ауыл еді. Қайран. Шыда, күнім, шыда. Мұны жақсылап пісіру керек. Шыдай тұра ғой қолын шағын. Апа, апа, қарным ашты. Thank you.
Assalamu alaykum aksakal. Ва алейхим ассалам. Газырек пысын. Калай. Эл жор тамам ба. Эл кетті го, яқса қал. Жұрты ғана қалды. Менде Бас мауған жаққа кетсем ба дейм. Ташкенге болмаса қырғыздарға барсам ба дейм. Ол жақта бұлды жұт жоқ дейді ғой. Осы біздің елге ғана келген нәубет бе деп ойлаймын ақсақал. Әйтпесе басқалардың аузынан ақымай ақып отыр дейді ғой. Бұлбұры қазақтың басына түскен сауал болды ғой. Анау Ленин мен Сталиннің ерінде кезербейді ақсақал. Қалай? Сталинге тұқ өтіп жүрсіз бе? Yetiniz, yetiniz. Sandı yet, Jesus. Ayak sakalı. Al men. Künde şalvarınam. Kudayga şükür hazır ölötün türüm şok. Ташкенттің қай жақта екенін білмеймін. Мынау сүйретпем сүйретіп күнде жолға шығам. Сүйретіп жүре берем, жүре берем. Кешкісін айналып ауылдан бірақ шығам. Бұл не сиқыр ақсақал? Сондық қасыбек. Осылай істемесем болмады ақсақал. Қарным ашты. Қатты ашты. Содан кейін сіздер де сүйтіңіздер. Я сүйтіңіздер. Бізге де аман болса. Бізге де аман есен оралса. Келініңіз аман болса, әлігі ағашты сүрік сықырлар. Талай шақалықтар шырылдар. Ол үшін тірі қалу керек ақсақал. Түсінесіз бе, тірі қалу керек, тірі! Сізді тірі қалуыңыз керек. Сонда ел сыйлайды. Жәтейт! Өле жаланды. Өзіңмен бірге ала кет. Жоғал! Аулақ! Көрінбе көзіме. Кет! Кет! Бекер істейсіз. Кенжетайым ғой. Өз тәп-тәпті. Білесіз ғой. Кенжетайым дұшы. Білесіз ғой сіз.
сондай тәп тәтті. Ал, сіз бе керістейсіз сақсан қал. Тірі қалу керек, тірі! Тірі қалу керек, тірі! Олыс! Кет, бәне кет! Тірі қалу керек, ақыма қал! Тірі қалу керек! Қазір, Сәбетжан, қазір. Бір ұз бұламыққа болса да жетер. Аузу биллахи мина шайтани раджи, бисмиллахи рахмани рахим. Жатқан жер жайлы топырағы бұрқап болсын. Иманы салават болсын. Аллаху Акбар. Ах, Куандра. Құлыс қалдырмай. Бәрін түндіп шығыңдар. Түбі-түбі. Мен сені құртам, шал. Оңбаған. Жеке тығылып отырғаныңда бір гәп бар шамаса. Да. Да жоқ. Қазір мұндан да. Эй, шал, айт қайда? Не қайда? Айналайын, Алишан-ау, айтшы, не іздеп жүрсің, мен өзім ақ тауып берейін. Эй, шал, байқап сөйле, коммунистке Алишан-ау деп. Мен сен сияқты адамдарға, қызыл әскер. Әли Қайрақбаевпын, твой мать! Не может быть. Ищите лучше. Может, у этого буржуя сеновал есть? Сен бал дейме? Шөпті қайда жинайды дейді. Шал. Шөпті қайда жинай шөп. Ой бай, малы жоқ адам. Шөп жинаушымын. Қайда дейм! Мал барда далаға жинайдым бас. Твою мать. Под очагом смотрели? Жып жылы. Жақында от жаққан екен. Білге. Товарищ начальник, бұл контра ет пісіріп жүрген ғой. Айдалада қалай аштан өлмей отырсың. Ей, шал! Тыққаны қайда! Таптым. Мынаны қараңдар. Не? Сістер. Мемлекеттің мүлкін неге бүлдіресің сен? Балаға. Балаға. Талға
Aram gittik. Kalgan ayda mı nanın? Zep koyduk. Ulan bakan! Что вы намерены делать, товарищ Кайракпаев? Я по революционному закону за Ленин, за Сталин. Ну-ну. Sayanda. Korkma şal. Asa kaynamayız. Ay jab ağzında. Alişan. Kazağım. Kazak bolganda da özümden talay dendes durdas. Dastırkandas bolgan Kayırbay'dan ulu ekenin arası bolsa, mursat ber. İmanımda geldire balayın. Şarayt. Dozaktan kutkara gar mene. Men siyakta. Ul ömürden talay düzge ötken menin janım olardan artık emes. Artık emes. Tek. Tek sebetimnin şırağın söndüre körme şaratkan. Эй, ну что так долго? Ехать надо. Командирдің бұйрығын айтуға келдім. Мына шалды көметін болсаңдар айтпады деме. Балаң екеуіңді де халық жауы деп атамыз. Доскен шалға бұйырған бір ұс топырақ осы болса. Thank you.
Қазір, Сәбет жаным. Қазір. Жаным аман болса, қас қарайған шаш етермін. Саған барам. Бұламын қаш етер. Ұрлан жүрсін бе? Әй, қабың қайда? Не істеп жүрсің, шыныңдай, кез! Ой, шыныңды! Қолыңда не бар? Қолыңда не бар? Ой, жаның барында! Са, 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 са! Барында айттай шыныңды. Қайда? Ой, мұна күйіңі. Аштың қолыңды. Жатсанаш. Сіресті ау дейім. Сіресіп қалды. Өліп қалды. Эх, два здоровых мужика не смогли справиться с одной бабой. Ядрит твою мать, и кому доверились советскую власть в Туркестане? Все, поехали. Кеттік. Қараш апа.